Dame na sumurung na siyan sa luhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiram muna, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Horas madihita sa luhut na damang dohot dainang, manang di dia pehita maringanan, asini roha dohot tolong na siya Tuhan ima, na totong mga ramoti dohot na mamasu-masuhita. Di bagasan tikyon, nagabi jamita tuhita, ima epistel tu minggu 10 dung Trinitatis, manang epistel di minggu tanggal 10 Agustus tahun 2020. Ima nagabi jamita di partangyangan, natar surat di Matius 8 ayat 5 rodi ayat 10. Laos di cahau kami mahatana, songonom ma didok. Dungi bongot ma Jesus tuhuta Kapernaum, jadi Roma tujuluna sada iduk ni soldadu mangelehele ibana nin nama. Ali Tuhan saipia do naposokku di jabukku, nasariod do ibana, mas sai bernit diahap. Dungin na Jesus ma maddok ibana, rope au pamalum sahitna. Dungi didok iduk ni soldadu ima mangalusi. Ali Tuhan nahurang tama doau, tung digiommu jabukku. Dok mahata sisadok, asahipas na posokki. Aigariau, jolma nani rajaan, na mga rajai soldadu. Molo hudok tu nasada, tu sadui maho. Laho do ibana. Ia tu nasada, tuom maho. Barodo ibana. Jala ia hudok tu naposokku, mabahen, jadi ido dibahen. Jadi longang marohani Jesus ubegisa. Gabi didok ma madok akka namangi huton ibana. Natutudo na hudokot tuhamu. Gari dihala Israel, dang jup pangau ha porsiaon si songoni. Alai hudok ma tuhamu. Torop do narosogu sia purba dohot sian pastima. Gabi donga sapanganan ni si Abraham dohot si Ishak dohot si Jakob di harajau banua gijangi. Alai anggo aka anak ni harajau ni hian, si pabaliod dui sugut tunahulum maripotipot. Di sima masa angguk-hangguk dohot na patung goripon. Laos didok Jesus mama do iduk ni soldadui. Laho maho, jupako maho bartuha porsiaumi. Jadi hipas mana posonai dina sangobasi. Ido sahat ni turpuki. Damang dainang nahina holongan. Hobar tu topik ni minggu ta minggu 10 dung Trinitatison didok gabi pasu-pasu di bagasat Tuhan. Dia dona didok ni turpukot tu hita. Masa ni Tuhan Yesus rotu portivion. Imasada masa hatiha na ginonggoman ni bangso Romdo halak Jahudi. Jala dipake Romdo akka soldaduna na laho patu pahuasona doho patu panaho bar tunarikot dihuaso ni bangso Rom di tonga-tonga ni halak Jahudi. Dang dipake bangso Rom marga doho bangsona asing gabi iduk ni soldaduna. Halak Romdo iduk ni soldadui. Dak halak Jahudi. Ale rodo iduk ni soldadui madapoto Jesus. Bangso Romdo ibana manang bangso na asing. Naro sian duru ni si 12 margani Israeli. Ido na madapoton Tuhan Yesus. Ahado ubahen naro iduk ni soldadui tu Jesus. Na perjolo disiala na porsia do ibana di Jesus. Dang na kebetulan iduk ni soldadui pajupa dohot Jesus. Narodo ibana tu Jesus. Ibana do naro tu Jesus. Didapot to do Jesus sih. Songonima akan aporsea di Tuhan. Rodo na porsea ima dapot to Tuhan. Buima marhiti tangiang. Pujian manang tu partangyangan. Dohot tu parmingguan. Lam dipatugu ma pangatu siota nama dok. Na porsea do iduk ni soldadui di Tuhan Yesus.
Didok do tu Tuhan Yesus. Ali Tuhan, na orang tamado au. Tung degiom mujabuku. Dok mahatasi sadok. Asa hipas na posoki. Aigariau jol manani rajaan. Na mga rajai soldadu. Molo hudok tu nasada. Tu sadui maho. Laho do ibana. Ia tu nasada. Tuom maho. Ba rodo ibana. Jala ia hudok tu naposokku. Om mabahen. Jadi ido dibahen. Siani ida utama. Na serep dorohani soldadui. Serep ni rohama sadatad dan nina porsia di Tuhan Yesus. Di siala serep ni rohaido sada parbui ni ha porsiaon. Toruk dorohani iduk ni soldadui. Dang dipangasahud jabatan dohok pangkat nang huasona. Mamak Salomona tu Tuhan Yesus. Balik sa didok na hurang tamado au. Dang na patama-tamahon ibana maradopun Tuhan Yesus. Uduk jala serep du ibana diadopan ni Tuhani. Molo ni buat tentu na masa sinuaing. Gudang dora halak merasa nasitong. Jala na sumitong. Gabi hulan ibana nasitong. Na asing gabi salah sudi. Adong do na menganggap sumangapad ibana siya jol mana asing. Bako si songoni daw may siya nakana porsea. Rikot do boto otak. Akan apa tama-tamahon, manang na menganggap sumangap dirina, songoni na mangalap leado. Alay manang na songod dia pehita, unang mata pangasahon na dihita. Alay ta pangasahon, jala ta pasangap madibata. Dada holas songoni ha porsiaon ni iduk ni soldadui. Ida utama na dihanguluhon ibana do ha porsiaon na marhiti hauduhon. Songon sahalak soldadu, nauduk di hatani iduk na. Somalna sahala iduk ni soldadu, manang didok senturion, marna posohon 100 salak. Jala saluhut na uduk do tu iduk nabi. Haporsiaon si songonima haporsiaon ni iduk ni soldadui naro tu Tuhan Yesus. Uduk jala pos si tutu rohana di Tuhan Yesus. Songonima na pinangido ni turpukon tua kana porsea. Dalaholan na targoar sahalak na porsea di Yesus Kristus. Alay doho mana mangoloi jala uduk tu Tuhan Yesus. Unang manian na holan roto partangyangan. Manang tu parmingguan manangihon hatani dia bata. Alay doho manian di bagasan roha na uduk. Jala olo mangulahon. Songon parsuruon ni Tuhan Yesus. Tuganup nasa hitabi. Na paduahon buasa porsea iduk ni soldadui, di siala parholong roha do ibana. Didok iduk ni soldadui do tu Yesus. Ali Tuhan, say peak do na posokku di jabukku, nasariod do ibana, mas say bernit diahap. Nasangap jalana punahuaso do sahala iduk ni soldadu. Baliksa do yang go sahalak naposo. Marlaku do pena manggadis naposona. Dang apala mararga sahalak naposo. Marga do hepeng manang artana asing sian sahalak naposo hatihai. Alay dang songoni na binahen ni iduk ni soldadui. Diguguhon ibana do patupahon na dinggan tu naposona. Asa malum niyan sian sahit nasaryoni manang sahit lumpuh. Jala didok tung mas sebirnit diahap na posonay. Dakolan na simpati ibana disi. Manang na holan na asirohana di na posona na marsahiti. Alay na empati do ibana di na posona. Astuan na di bagasan pangatusiyod do ibana di kondisi ni na posona. Jala na dohot do ibana makilalahon hinabirnit ni sahit na masa di na posonay. Holong na empatido na pinatuduhon ni iduk ni soldadui jala dipasahat sa luhut na tu Tuhan Yesus. Tu Tuhan Yesus dipatolhas pangiduan na. Mangido ibana dipasu-pasu dohot asini rohan ni Tuhan Yesus asa pamalupon na posona na marsahit. Para sini roha do iduk ni soldadui nang peparpangkat ibana diparrohahon jala sarido ibana diakka na posona. Damang dainang namangihut didok marhite turpukon
dongan sapanganan ni si Abraham. Songo kaporsiaon ni iduk ni soldaduima na targoar sapanganan di si Abraham. Sapanganan dohot si Ishak, songo ni dohot si Jakob. Sapanganan dohot si Abraham, si Ishak dohot si Jakob. Astuanna na sapajaloan, manang saparjabaran dohot si Abraham, si Ishak dohot si Jakob. Di pasu-pasu de batado si Abraham, songo ni si Ishak, songo ni nang di si Jakob. Di sialaha porsiaon na dibagas Tuhani. Dang naholat tu sada bangso pasu-pasu ni dibata. Alai tu saluhut na porsea. Jala na dibagasan Tuhan Yesus Kristus. Imana uduk mangulaho kata ni dibata. Para sini roha na mangat tusi. Jala na marguguhun patupa na dinggan tudongan na jolma. Dibagasan uduk dohot serep ni roha. Saluhut na marga dohot bangso do tarjou, sapangana dohot si Abraham, si Ishak, dohot si Jakob. Di sialani i, saluhut na do jolma, saluhut na hita, tarjou gabi pasu-pasu di bagasat Tuhani. Unang manian, gabi dipabali hita sugut tunahulum na mari poti-poti. Damang dainang, didok Tuhan Yesus matuiduk ni soldado na rotu ibana. Ro piau pamalum sahitna. Siani idaw tama, naradido Tuhan Yesus patu pahamalumon ni sahit. Pasahat asin ni roha dohok gudang ni pasu-pasu na tuwa kanaro tu ibana, di bagasa kaporsiaon na mamulin, songon iduk ni soldadwi. Songon si Abraham, songon si Ishak, songon inang si Jakob. Songon ima nakita nuaing, di paima Tuhan ido tangiang dohok pangiduata. Tutuhan ima tapasahat saluhut na akaragam ni sahit. Ragam ni nabirnit, nang aka parsoryota. Asal madibaga sa kaporsiaw dohot tolong, dohot hauduhon, dohot dibagasan saluhut na serep ni roha. Jala olo mangulahon, na didok ni Tuhan Yesus marhiti-hiti hatana. Ido bahe didok Tuhan Yesus, laho maho. Jupa koma na hobar tuha porsiaw mi. Hobar tuha porsiaw do. Di pasahat Tuhan Yesus ganup nasa asini rohana. Hobar tuha porsiaon di Tuhani marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Di pamalum Tuhan Yesus donaposo ni iduk ni soldadui sian parsahitonna. Di patuduhon Tuhan Yesus do halongangan di bagasan asini roha dohot huasona. Ditangihot do hele-ele ni iduk ni soldado na porsiai. Di pasaut do saka para sini rohaon ni iduk ni soldadui. Dang marisua kaporsiaon ni iduk ni soldadui. Di sima gabi pasu-pasu iduk ni soldadui. Di siala na porsea do ibana di bagasat Tuhani. Iduk ni soldadui ma. Na didok di bagasan topik ni minggu tahun. Na gabi pasu-pasu di bagasat Tuhani. Atong damang dainang, manotong mahita di bagasat Tuhani, jala tapasahat dirita tu Tuhani, rohita tu ibana, di bagasa kaporsiaon, di bagasa kolong ni roha, di bagasan hauduhon, tamama hita gabi pasu-pasu, ala ni pasu-pasu ni Tuhani dihita. Tuhan di batama, na totong madongani, mangaramoti, dohot na mamasu-masu hita saluhutna. Amin.